Nanglitum media mate pherangke bitung aphan nangchophan nangkok alamthe lapu helo. Mo het neliphan jongta thanlo, alamthe ke-ong-oji pu alam ke avelo, kethan are ave alam ke avelo. Lasi ilitum non anta itum adhorom amen kopilo pu liklap tak asonsi dokok. Kedotang itum hako ha phisar ingdeng ko-an, phusar ingdeng ko-an pen lone itum Honghari pusi chitokthiplo, Honghari pu chiputhipsi ilitum vangbom vangbomsi non ove ko-an lone ta lasonsi dobomlo. Lasi non apor kamanghudunji lake itum manghudun nangnelo. Lasi itum Honghari Sorlo Amei ahin pen kachiningri, rat aphan kachiningri thulethot la karkli ko kaphejo atum aphan an ke itum Honghari pusi chetokthip nangpo. Athe Honghari along pensi itum habe haren kethe keding pinpo, Karbi Recho ta ilitum Honghari along pensi itum keman. Honghari jongsi avedetlo pute itum pin habe pinpo ta avedetpo, Karbi Recho ta avedetpo, lapen rong asar, rong agaonbura puta avedetpo, habe sikopi habe puta avedetpo. Lasi laso itum laso angthun mo ove ko-an lone ta laso angthun padover nangji pu laso aphansi ilitum non ilitum matha pameme pute chokchedetpo. Lasi non la population census mate armu lakha laso kevangji ahut abang ilitum karkli kaphejo pu atum an ke ilitum Honghari pusi chetokthip nangpo, lapen Honghari chetokdet pen akesung kopine pholokji pu ke lahui thangta matha nangne. Nelitum kedamtang ta, nelitum hem osomar la college along admission ke-en pine pu sitame itum Honghari pusi chetok. Lasi Honghari kachetok pu sitame itum akesung thangta phophe, lapen kaphere nangji dak thangta ave. Lasi ilitum kedotang alam aki ke pangbo nangnelo. Kangbotang anta melo, arnivangsi ilitum Karbi alam kangbo, paipo kehang pen kechenglok kapangbo asontin ta lasonsi ingbobomlo. Si itum Honghari pu ke ha phisar ingdeng thomkep, phusar ingdeng thomkep pen ta ilitum ha pirthe nangkeplang pen ta itum ke Honghari pusi pulo. Lasi itum adhorom amen ke Honghari pusi puthip nangpo. La non aron kimi puta kali, aron barim puta kali, aron barim puta lata bang itum Honghari along pen kedam atumsi bangsi nangke-ir tekang, aron barim puke ilitum Honghari aphansi aron barim pusi nangkepu. Lasi aron barim pule itum chetongji ta kali. Aron barim puke bang itum along pen kedam atumsi nangke-ir tekang aron barim, netum ke aron kimi pu lasonsi bang nangke-ir tekang apotsi abhag atum ke aron barim puta kachipu. Bonsitame aron barim puta itum adhorom amen kali. Lasi itum adhorom amen ke Honghari pu anchotlo. Lasi pirthe la itum Karbi Anglong angkang lapen Karbi Anglong angkang pen angtan kedo a-Karbi karkli kaphejo atum an aphan ke ilitum Honghari pusi itum chetokthip nangpo. Honghari pu chetokdet pen thang akesungji thangta ave. Lasi nelitum ahin pen chiningri thulethotlo, Honghari pu chetokdunthippo pusi nelitum ningthelo. Lasi neli lamthe la anchotlo. Kardom, pini nelitum Karbi Honghari So-arlo Amei Tiripi ahin pen nanglitum aphan media bitung aphan nangchophalo lapen nanglitum kevang aphan, kevang apot suri suri kardom pajirlo, kardom. To lasi nelitum pini ladak nanglitum aphan nangkehang nangkok alamthe abang lapu helo. Athe non alom kachethang pluklo, lasi non la census laso kevangji do, lasi non la population census kevangji do, ladak Paipai chiklo si kevangji pu alam dolo. Lasi laso alam aphuthak abangsi nelitum Karbi Honghari So-arlo Amei ahin pen sitame pini dak nelitum laso media along kangnilo. Lasi nelitum pen kepujamji labang lahelo, non laso census along abangke Honghari pusi chetokdun-et nangji. Lapen non nelitum ladak ana lamchot kalilo, nelitum kamat abangke lahelo, chiklo ketur adim, arni ketur adim an kedo a-Karbi atum aphan. Ilo pen itum chokarkli chophejo, chokarkli chophejo atum an abangke ilitum Honghari pusi chetok nangpo. Lasi non alom keklang dolo, je ladak abangke Honghari pu kalilo, dak abang Hemphu si chetok nangji pu atum ta dolo, lasi ladak abang ilitum kamatha abang la manghu nangnelo, do kavi atum setame aklim angphar, kebi kethe, kethe keding atum, phisar phusar atum setame haphrang ako pirthe keplang penta ilitum songsar recho pang pirthe nangthipdet pen sitame ilitum hako penta dak dhorom ke ilitum along ke hini asonsi dolo. Kacharju ma sitame do hadak aso abang ke, nang ke kopi adhorom lo, nang ke sikur ma nang Honghari lo pusi halaso kacharju do. Lasi halaso ateng si non pini an sitame vang dambom vangbomlo ilitum Honghari pu. Halaso penta mane itum chi-irbomlo, lasi pini ke lake dhorom akimi pu ta kalilo. Lasi itum dhorom ke ilitum Honghari pusi anuttin sitame chetokdun-et nangpo. Lasi non Hemphu pu abang ke ilitum chetokdun thekthedet nangji, chetokdun thekthedet nangpo. Athe lake ilitum hako pen tame itum kacharju, halaso le nang ke Hemphu adhorom ma pule ilitum kacharju kali. Lasi non abang ke itum Hemphu adhorom pu abang ke nang ke non nangkeklang ason thakthaklo, lasi itum anuttin aphan ili pupe la adhorom tin aphan itum kipuji alam avelo. Athe non abang ke anuttin sitame itum cho-arphi chophejo an, si karkli atum an pu abang lote itum Honghari pusi chetokdun lap nangpo. Lasi dak alom, halaso arong alom pu kalilo, ladak abang ke itum atok ano kedo Karbi an sitame, chiklo arni ketur adim kedo adim an a-Karbi sitame ilitum abang ke Honghari pusi chetokdun-et nangpo pusi nelitum Karbi Honghari So-arlo Amei ahin pen abang ke choningrilo. Lasi mane kachini kechini thailo mene, seta karjulongledet dokoklang mene pusi nelitum ahin pen pachini thule thotlo, parju thule thotlo, choningri thule thotlo, lasi itum anuttin sitame manghudam nangne, pini ke Hemphu pu ma kachetokni, pini ke lason pu ma kachetokni pu abang ke, non abang ke kamathadam kahini dokok atum ta dolo, lasi dak abang ke nelitum ahin choningri thule thotlo, dak ke manghu nangnelo, lapen hini ta avelo, dak abang itum ke Honghari te Honghari lo, ilitum anuttin sitame mathathip nangji, ilitum aphisar aphusar ahut pen akemang, ilitum aphisar aphusar ahut pen ta bang Honghari pu nang-irpithiplo, lasi laso ateng si dothip nangpo. Lake amen Honghari pu ke amen juno dak le pu laso abang itum vang nangne, athe ladak abang ke bang phisar phusar ahut, hako pen pirthe keplang ahut pen ta bang ha songsar recho adim pen ta mane karkli kaphejo atum aphan ke Honghari pusi bang hala arnam arni atum sitame bang thik tekanglo. Lasi halaso jongsi ilitum halaso along pen thik, kethik pen pavir thudet pu abang de itum bang chokchedetji. Lasi itum abang ke mane Honghari bang pithirthip nangji.